Laiza TV shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na hkying 2025 June shata 8 ya, lamu kap shata shala ta 13 ya, hpung ang shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung gawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap a laknak kaba tarung bawm hte nbungli bawm ni a majaw, mungshawa asak si sum ai lam lani hte lani law wa nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan ginra de hpyen n-gun law law rai nna, htu shadut lung wa let, shara wa la ai laban bat mi laman hta sha, ginra mungshawa asak si sum ai lam gaw, marai 19 du wa sai re lam se ang ai salang ni hta da ai jahpan kaw na chye lu ai. Hpakan ginra hta ya ten Myen hpyen gumshem dap ni mare kata hpyen kasu hkawm ai lam, laja lana galaw nga ai shang ga, lungseng gungmani hkan wan nat jahten hkawm ai lam, mungshawa hpe masat shingte nna masing nga nga, laknak kaba hkrum mara gap shadam bang ai lam ni galaw ai majaw, ya na zawn mungshawa asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam ni lani hte lani law wa ai re hpe chye lu ai. June shata 6 ya shana hta mung, Hpakan Tamak Kawng kaw na Myen hpyen gumshem dap ni, laknak kaba si gap bang dat ai majaw, Hkunsa Kung, Sutnan Lawk Hpunggi Jawng Wang makau kaw, wa hkrat kapaw nna mungshawa marai 9 asak si sum mat sai re hte, nkau hkala hkrum nna mungshawa dum nta nkau mung, htenza hkrum mat sai lam matut sagawn chye lu ai. Hpakan ginra Kahtan Maw mare buga hpung kaw koi yen nga ai hpyen yen mungshawa ni June shata 6 ya shani, Mawmung mare de bai matut htawt sit hprawng yen sai lam, hpyen yen ni hpe yu lakawn nga ai ni tsun shana wa ai re. Mawmung mare de bai koi yen ai ni gaw, Hpakan lam Namya mare na hpyen yen mungshawa marai 50 jan rai nna, Lawnghkang mare, Mawsi Za mare, Gade Maw mare, Mazup Yang mare hte Sanghka mare ni hkan, Myen hpyen gumshem dap ni shani shana hpyen kasu hkawm ai lam ni nga ai majaw, mungshawa hpe dingbai dingna jaw na hte, mare kata gasat poi ni byin wa na hpe hkrit tsang ai majaw, ya na zawn shara htawt sit, koi yen ra wa ai re lam lit nga ai salang langai tsun dan wa ai re. Marai 50 jan re, dai ni hpe gaw le, mare hpaji jawng gaw, dai gaw bai kahkyin da, anhte Uru Sengmaw Ginwang Bawngring, magam dap hte e htura, Kahtan Maw mare hpung ni hku na, mawgan wa htawt da ya ga ra nga, dai wa gaw, ya yang gaw, hkyak hkyak kau naw shi mai le i, hpawt ni hpawt ginjaw gara hku rai wa na zawn n chye, dai ndai taw, hkyak hkyak kau naw chyi mi naw shi mai ga ra nga, ya Myen ni law shamu gaw ndai Lawnghkang, Mawsi Za, Gade Maw, na Supra, Sanghka, ndai Lawnghkang grup yin re ga ra nga, ndai hte yang gaw naw grai naw shamu ga ra nga. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen n-gun law law hte ndai laman Hpakan ginra de, Maw mare ni hkan hpyen kasu hkawm nna, mara kata mungshawa hpe sawk jep, san jep ai lam ni ladu lai galaw wa ai shang ga, lungseng gungmani ni hkan wan nat jahten hkawm ai lam ni jahkring hkring galaw wa ai majaw, ginra nga mungshawa ni gaw, aten hpring hkrit tsang maja let sha nga nga ra ai lam matut sagawn chye lu ai. KIO up hkang ginra kata gasat gala majan hte Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm wa gap gasat ai lam, dingyang ngu na galaw nga ai hta, bat lapran sawk sagawn da lu ai shiga ni hpe tang madun da ai re. KIA pawng bawm hpyen hpung ni kawn Manmaw ginra kata dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap shara law malawng hpe gasat zing madu la lu sai hte, Sakka Hka 21 dap shara hpe matut zing madu la lu na matu, htim gasat nga dingyang re. Myen hpyen gumshem dap kawn ndai bat laman hta sha KIA pawng bawm hpyen hpung ni shara la nga ai makau grup yin hkan jet fighter hte mali lang, tarung bawm 31 lang, laknak kaba si 55 lang, gap gasat ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn laknak kaji, laknak kaba tarung, nbungli ni hte shani shagu gap gasat nga ai hta, KIA pawng bawm share jau bu ni myit marai ngang ngang hte shani shana htim gasat majan shang nga dingyang re. KIA masat 9 pawng bawm hpyen hpung ni hte April shata kaw nna htu shadut lung wa Myen hpyen gumshem dap ni, Hpakan ginra de gasat gala shani shagu ngu na daram byin nga ai re. Hpakan ginra nga lungseng gungmani ni a jak rung jak rai ni hpe, June shata 8 kaw na Myen hpyen gumshem dap ni kawn, wan nat jahten hkawm ya ai lam ni galaw nga ai re hpe chye lu ai. Hpakan Tamak Kawng kaw na laknak kaba gap shadam bun ai majaw, June shata 8 6 ya shana Lawnghkang, Hkunsa Kung, Sutnan Lawk, Hpunggi Jawng makau kaw wa hkrat kapaw nna mungshawa marai jahku asak si sum mat ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Hpakan kam ai hkawm sa hkawm wa hkrun lam hpe Jun shata praw 6 ya shani kaw na bai hpaw ya ai lam nga sai re. Masat ya 4 ginra makawp RF ningpawt ninghpang Hpyen Jawng Ma marai 200 jan hpe Sinna dingda ginwang ginjaw Bangsan Hpyen It dabang kaw jawng shayu la lu ai lam nga sai re. Jinghpaw mung kata na myu mare kaba ni hkan Myen hpyen gumshem palik dap ni hte up hkang salang ni shanglawm rai nna, mawdaw sangke laisi ni laja lana jep ai lam ni galaw nga ai re. Yinam aten ladaw ten re majaw, Myen mung kata shara nkau ni hte Jinghpaw mung shara nkau ni hta hka kaba tung shang wa nna, mare masha ni yak hkak hkrum nga ai lam hte, hkawm sa hkawm wa hkrun lam ni yak hkak nga ai lam mung byin hkrum lai wa sai re. Myen mung kata hta shingra hpyen nnang nawn kaba wa ai majaw, mung shawa lalaw asak si sum hkala hkrum nna, tsin-yam hkrum sha nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni naw galaw nga ai re. Ginwang ginjaw shagu kani namhpam Patjasan bungli shang shamu shamawt ai lam Dingyang ngu na galaw nga sai hte, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithusit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kawn, Myitkyina Waimaw Danai Lidu lam, Putao Lungsha Yang, Sumbwi Yang ginra hte, Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt ai lam mung galaw nga ai re hpe, bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun ya ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.